Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты расидтыл фондз азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райста нӕ делегаци дӕр. Ахафын ӕви среставраци кӕнын? Куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис дзуттӕгты кварталы фарст? Равдыстой хорз хъӕппӕрис. Нӕ республикӕйы альпинисты къорд Эльбрусы бӕрзӕндыл ӕрцагъта Хуссар Ирыстоны тырыса. Ныфсбавӕрӕн ис сӕрибардзинад, рӕстдзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы удыгъӕд кӕй ӕркӕндзӕнис Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы Донецкы Адӕмон Республикӕйы расидтыл фондз азы сыххӕсты цытӕн цытджын ӕмбырды. Бибылты Анатоли ӕмӕ нӕ делегацийы уӕнгтӕ ма хайад райстой Луганскы Адӕмон Республикӕйы расидыны боны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты дӕр. Нӕ республикӕйы делегацийы президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы расидтыл фондз азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Уый фӕлгӕтты цытджын ӕгъдауӕй байгом мемориалон фӕйнӕг ацы республикӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг Александр Захарченкойы номыл. Фӕйнӕг бакодтой, уый цы скъолайы ахуыр кодта, уый къулыл. Ныр ам ис Захарченкойы номыл кадетон корпус. Цытджын ӕмбырды ныхасгӕнгӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, уӕрӕсейаг дунейы цымыдистӕ ӕмхуызон кӕй сты, кӕцыйы сконды Уӕрӕсейы Федерациимӕ иумӕ сты Донецк, Луганск, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ. После развала Советского Союза, после того, как главный инженер русского реактора, президент Российской Федерации, дал команду заработать этому русскому реактору, он в 2008 году заработал в Южной Осетии. Южная Осетия и Абхазия отстояли Южный фронт русского мира. Этот фронт переместился на восток, и мы все вместе, и Абхазия, и Южная Осетия, и самое главное, Российская Федерация, конечно, Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика, мы этот фронт отстоим. Мы отвоюем этот фронт, как это сделали наши великие предки, воины советские. Бибылты Анатоли банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис сӕрибардзинады, рӕстдзинады, хӕдбардзинады сӕрыл тохы удыхъӕд, кӕцыйӕн бындур ӕрывӕрдта ацы республикӕйы фыццаг сӕргълӕууӕг Александр Захарченко ӕмӕ ныр та дарддӕр кӕны Денис Пушилин, ӕркӕндзӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх республикӕйы орденӕй схорзӕхджын кодта Бибылты Анатолийы ӕмӕ Хӕлардзинады орденӕй та нӕ республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся. Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ балцы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд официалон фембӕлд Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ фӕсарӕйнаг делегациты сӕргълӕуджыты хайадистӕй. Нӕ делегацимӕ уыдысты адӕмон хӕдзарады ӕнтыстыты равдысты дӕр. Бибылты Анатоли ӕмӕ нӕ делегацийы уӕнгтӕ ма хайад райстой Луганскы Адӕмон Республикӕ расидыны боны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты дӕр. Ацы бон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц дыууадӕсӕм майы. Нӕ бӕстӕйы президент ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник кӕрӕдзимӕ радтой нӕ дыууӕ республикӕты хсӕн хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырды ратификацион грамотатӕ. Ацы бадзырд бафыст ӕрцыд ивгъуыд аз. Уыдон ма сӕ къухтӕ бафыстой кӕрӕдзимӕ ратификацион грамотатӕ кӕй радтой, уый фӕдыл суагъӕйыл. Эти ратификационные грамоты им как раз дают старт нашим министерствам и ведомствам для того, чтобы уже они начали подготавливать соглашения, подписывать эти соглашения и взаимодействовать на благо, конечно же, наших народов. Ратификацион грамотатӕ кӕрӕдзимӕ кӕй радтой, уымӕн стыр аргъ скодта Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник. Совместно отстаивая свой суверенитет, свое место на международной арене, мы уверенно движемся к мировому признанию. Такое плодотворное межгосударственное сотрудничество позволяет республикам развивать институты демократии, их экономический потенциал и тем самым повышать уровень жизни граждан что является для нас, конечно же, основной задачей. Президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникы хайадистӕй ма бафыст ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Ацы документ фадат ратдзӕн нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕлар ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ сфидар кӕнынӕн ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фӕнгомдӕр кӕндзӕн. С этого часа начал работать большой договор, заключенный между нашими республиками о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи. И с этого же часа наши республики вступили в дипломатические отношения. Это очень важный для наших стран и народов шаг, который позволит расширить и углубить наши двусторонние отношения. Сегодня 5 лет нашей Луганской Народной Республики, и сегодня мы документально закрепили дружественные отношения с Республикой Южной Осетией, перейдя на новый уровень, подписав протокол о заключении дипломатических отношений. Республикӕйы расидтыл фондз азы сыххӕсты цытӕн цытджын мадзалы Леонид Пасечник «За заслуги» фыццаг къӕпхӕны майданӕй схорзӕхджын кодта Бибылты Анатолийы. «За заслуги» дыккаг къӕпхӕны майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Скъуыддзаг цӕуы цӕрӕнуӕтты фарст, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы сахъатджын сабитӕм. Республикӕйы цӕрджытӕн конд фӕцӕуы социалон ӕххуыс. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ арӕзт цӕуынц президент Бибылты Анатолийы хӕрзаудӕн фонд «Иугонд Алани» руаджы. Иу ахӕм адресон ӕххуыс не мбӕстаг Джиголаты Заирӕйӕн дӕр баконд кӕй ӕрцыд, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕнгорд дӕр. Нӕ республикӕйы иууыл сӕйрагдӕр фарст у цӕрӕнуаты проблемӕ ӕмӕ уый аскъуыддзаг кӕныныл нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад кусы сӕ фадат ӕмӕ сӕ сӕ уавӕртӕ куыд амонынц, афтӕ. Фӕстаг дыууӕ азы арӕзт ӕмӕ цалцӕг ӕрцыдысты 2 000-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы чи ныппырх ӕмӕ бахъыгдард, уыцы хӕдзӕрттӕ. Ивд цӕуынц агъуыстытӕ, капиталон цалцӕг цӕуынц фатертӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы сахъатджын сабитӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕм дӕр. Уыдонӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц хӕрзаудӕн фонд «Иугонд Алания», кӕцы сарӕзта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг. Джиголаты Заира хауы уыцы ӕмбӕстӕгты нымӕцмӕ, фӕстаг рӕстӕджы йӕ цардуагон проблемӕ кӕмӕн ӕрцыд скъуыддзаг. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ Анатоли Ильичӕн. Фӕцыдтӕн ӕм, мӕ мын балхӕдта хӕдзар. Сдзурын дӕр мӕ нӕ бауагъта афтӕмӕй. Мӕ зумӕ размӕ фӕцыдтӕн, фӕлӕ мӕ нӕ хӕдзар никуы ничи балхӕдта. 2000-ӕм азы августы хӕсты Заира баззад ӕнӕ хӕдзарӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ чызгимӕ цард ӕххуырст фатеры. Заира нын йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй уый бирӕ хӕттыты хъаст кодта хицауадмӕ, фӕлӕ йын ӕххуысгӕнӕг нӕ уыд. Ныр уымӕн йӕ тых уавӕр хынцгӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад баххуыс кодта ӕхцайӕ ӕмӕ Заира бацис фатеры хицау. Афтӕмӕй сыххӕст ацы бинонты бӕллиц. Исты бацалцӕг кӕндзынӕн, бадзӕбӕхтӕ кӕндзӕн, мӕ хо квартирӕйы нал цӕрдзӕн. Ерын куыд ивынц крышатӕ мӕ куыд ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн, афтӕ никуы уыдис. Мӕ сӕ стыр бузныг дӕн. Хостӕ мын балхӕдтой 15 000-ӕй, уыдон та мын балхӕдта Кодоев Таймураз Черменович. Мӕхӕдӕг дӕн йӕ крыша тагъдис, мӕнӕ йӕ куыд уары мидӕгӕй дӕр афтӕ. Йӕ крыша мын бамбӕрзта Таттаев Алан Сергеевич. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй зын цардуагон уавӕры чи бахауд, уыдонӕн адресон ӕххуыс кӕй цӕуы нӕ хицауады райсгӕ 89-ӕм уагӕвӕрд адресон социалон ӕххуыс бакӕныны фӕлгӕтты. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕвадат фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны доны проблемӕ. Ацы фарстатӕ фыццаг рады тыхсын кӕнынц нӕ хъӕуты цӕрджыты. Доны цухдзинад бирӕ азты дӕргъы ӕййафынц Дзауы районы Хуымысӕрты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ ныфс бавӕрӕн ис, ацы бонты уыдонӕн иуварс кӕй ӕрцӕудзӕнис сӕ проблемӕ. Донуадзӕн куыстытӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй Хуымысӕрты хъӕуы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты Дзауы районы администрацимӕ. Фӕстаг хатт та районы ног къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Андреимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы ногӕй дзырдтой, нуазыны дон сын кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы фарстыл. Уымӕ 3 боны фӕстӕ районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой сыхаг Шихантурӕй доны ног хаххы арӕзтадмӕ. Ацы хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Тамерлан ӕмӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ цӕрджыты сифтонг кӕной нуазыны донӕй. Линия у ма сутка труба шавы, мӕ адуната 32 мӕ хъӕв баиу кӕнӕн. Ма куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй сум уыцы куысты ростыр сӕвджысты. Погодона бахъыгдардта. Ацы хъӕуы цӕры фондз бинонтӕ ӕмӕ рагӕй ӕййафынц нуазыны доны цухдзинад. Уыдон дон хӕссын фӕхъӕуы хъӕуы кӕрон цы иунӕг суадон ис, уырдыгӕй. Уый та ис дӕрддзӕф бынаты ӕмӕ ӕвадат ран. Мы даже вот до сих пор мы не верим, что у нас вот вода будет. Всем спасибо, вот всем мы говорим. Дун дола бынай бынтысау търубо. Май хаврдиги хостам, хойв дола бахал хостун дола хслебай, машинатал юлостам. Эрен та мана равахтам, дун манам абунай кӕнугай сумбаю кӕнджысты. Дзауы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты Танделты ӕмӕ Хуымы сӕрты хъӕуты фӕндӕгтӕ дӕр, кӕцытыл цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕджы цыдысты зынтӕй. Фӕндагы тыххӕй сӕрджытӕ бахатыдысты администрацийы сӕргълӕг Джиоты Андреймӕ. Джиоты Андрей ЖКХ-имӕ иумӕ ссыдыстӕм, федтон бынаты мӕ хӕс сӕвӕрдта, цӕмӕй фӕндаг дӕр мӕ дон дӕр арӕзт ӕрцӕуой. Ӕртӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ фӕндаг арӕзт фестӕм. Тынг райгонд стӕм, мӕнӕ фӕндагыл осӕр нӕ уыди, осо бедноджы къахӕй чи раздӕр, уый уртӕвӕраг юнг цъыфмӕ не чъизи. Хернӕ мӕнӕ рафӕндаг кодтой, ныццӕвӕнджи къахӕй дӕр, машинал дӕр дзӕбӕх. Ахӕм куыстытӕ ма цӕрджытӕ сыххӕст кодтой Гуфта ӕмӕ Моргуйы хъӕуты дӕр. Районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон дарддӕр дӕр кусдзысты районы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Кокойты Анжела, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Хъаст кӕнынц, фӕлӕ фарсты скъуыддзаг нӕ цӕуы. Дзуттӕгты районы цӕрджыты зӕронд хӕдзӕртты проблемӕ рагӕй тыхсын кӕны. Уыдон бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдысты хӕсты фӕстиуӕгӕн ӕмӕ систӕ сты ракӕлыны ӕввонг. Тӕссаг у фыдбылыз ӕрцӕуынӕй дӕр. Уавӕр рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ исӕн къорд бахатыд компетентон адӕймӕгтӕм. Уирӕгты квартал у нӕ горӕты иууыл зӕронддӕр районтӕй сӕ иу. Ацы бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 200 азы размӕ ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы рӕсугъд кодта нӕ республикӕйы столицӕ. Абон ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ тӕссагдзинад хӕссы ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕн. Ацы цӕрӕн район ахафын ӕви среставраци кӕнын, ацы фарст ныр бирӕ азты тыхсын кӕны горӕты рагондӕр район Дзуттӕгты кварталы цӕрджыты. Ӕнусон истори кӕмӕн ис, уыцы хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕн ис архитектурон цыртдзӕвӕнты статус, пырх кӕнынц нӕ цӕстыты раз ӕмӕ цӕрджыты тыхсын кӕны ацы хъуыддаг. Уыдонӕн сӕ бон нӕу сӕ сывӕллӕтты уынгмӕ ӕдасӕй рауадзӕн, уымӕн ӕмӕ зӕронд хӕдзӕртты систӕ сты ракӕлыны ӕввонг ӕмӕ тас у фыдбылыз куы ӕрцӕуа, уымӕй. Сдони пырх кӕны, сывӕллӕттӕ быны ролис-болис кӕнынц мӕ обращаться кӕнӕм сту. Или согороживот кӕнӕт, ӕрборвитӕт комиссия фейнӕтӕй, можно восстановливать кӕнын, кӕд ын ис гӕнӕн восстановливать кӕнын, уӕд ӕй восстановливать кӕнӕт. Уымӕн мӕ Ирыстоны ахӕм памятниктӕ тынг цъус и. Кӕд нӕй гӕнӕн сты восстановление исы, уӕд ӕй согороживот кӕнӕт. Мӕнӕ сӕмӕйджы просто сывӕллӕ, ингыцӕ сывӕллонӕн нӕ бомборын кӕнджынӕ, сты йӕ быны къозыно, постни вӕрд фӕрокӕрротӕ кӕнчӕ къултӕ. Районы цӕрджытӕ ацы фарсты фӕдыл бирӕ хатт хъаст кодтой нӕ горӕты къухдариуӕгадмӕ. Уыдис сӕм къамис дӕр, фӕлӕ фарст кӕронмӕ скъуыддзаг нӕма ӕрцыд. Гыццыл сывӕллӕттӕ нӕм ис, Солдар семьяимӕ постоянно мӕнӕ уынгты сты. Мӕ хойын ис гӕнӕн стуйын кӕнӕ цыдӕр сорозуй кӕнӕ холгӕ кӕнӕ куыддӕр хукъом ӕрцӕуа йӕ хъуыддаг, уымӕн мӕ постоянно номыты росу-босу кӕнынц, мӕ дымгӕ бон куы вӕййы, уӕд иууылдӕр кӕнӕ куыджы кирпич хоуы, куыджы сых хоуы куыс. Мӕ йын подпистӕ дӕр ӕмбырд кодтам, хицаудмӕ дӕр цыдыстӕм. Уӕдӕ цы саразын хъӕуы ацы бынат ахафын ӕмӕ йӕ бынаты ног цӕрӕн хӕдзӕрттӕ саразын ӕви среставраци кӕнын? Ацы фарсты фӕдыл нын архитектурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады къухдариуӕггӕнӕг Табуты Нелли загъта, зӕгъгӕ, арӕзтӕдтӕн ахафӕн ницы хуызы ис, уымӕн ӕмӕ нымад сты куыд горӕты культурон объекттӕ. Историческая ценность в его внешнем архитектурном виде. Это одно из красивейших зданий города. К сожалению, во время войны оно потерпело различные там попадения, разрушения и так далее. В 9-м году, когда вот строили этот район и разрушали, и вот его мы попытались сохранить, он был более или менее в хорошем состоянии. Архитектурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады къухдариуӕггӕнӕг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыд горӕты администрацимӕ, цӕмӕй уал рӕстӕгмӕ ӕрӕмбонд кӕной бӕстыхайы алыварс, фӕлӕ Табуты Нелли ныхӕстӕм гӕсгӕ иунӕг хатт дӕр дзуапп нӕ райста. Жители этого района неоднократно обращались в Министерство культуры по поводу опасности и аварийности этого здания. И так как мы не располагаем такими возможностями, чтобы что-то там придумать или там оградить его и так далее, мы обратились в мэрию. И несколько раз даже мы обращались. И ситуация обострила. Мэрия не смогла ни оградить, ни принять какие-то меры для этого. И ситуация настолько обострилась, что жители стали угрожать нам, что они снесут это здание. И вот теперь вопрос очень серьезно встал. Действительно, надо придумать, необходимо в кратчайшие сроки и срочно найти выход из положения. Уавӕр рафӕлгъауыны нысанӕн мах бахатыдыстӕм горӕты сӕйраг архитектор Тадтаты Мерабмӕ. Ну, есть такая проблема памятников в еврейском квартале. Большинство из них в аварийном состоянии, представляют угрозу для населения, для жизни. И мы рассматриваем эту проблему, но с финансами у нас пока тяжеловато, на это немалые средства нужны, чтобы хотя бы их огородить и консервировать. И консервация тоже нужно грамотно ее делать, это, выполнять эту работу. Таких специалистов тоже у нас нет. А чисто заборы строить, это не решает как бы проблему. Дзуттӕгты квартал у нӕ горӕты рагондӕр районтӕй сӕ иу. Нӕ ивгъуыд ӕмӕ нӕ историйыл дзурӕг ӕмӕ фадат кӕм амоны, уым ӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын. Районы арӕзтӕдтӕ тынг ныппырх сты Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ӕмӕ дзы бирӕ объекттӕн саразӕн дӕр нал ис. Фӕстаг рӕстӕджы ам сырӕзт бирӕ ног хӕдзӕрттӕ, цалцӕг цӕуынц уынгтӕ дӕр. Уыимӕ хъӕуы рахӕссын ахӕм уынаффӕ, адӕм растыл кӕй банымайой, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм ацы районы историон хуыз ӕмӕ дзы саразӕм ног арӕзтӕдтӕ дӕр. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Нывты руаджы сын фадат ис хӕстон цаутимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын. Национ музейы экспонаттӕ рӕстӕгмӕ фӕфылдӕр сты ӕхсӕз нывӕй. Ам равӕрд ӕрцыдысты Ирыстоны хъайтар фырттӕй цалдӕры хуызистытӕ. Равдыст уагъд цӕудзӕнис къуырийы дӕргъы ӕмӕ музеймӕ абон фӕуазӕг науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Национ музейы фыццаг экспозицион залы цыран ӕвӕрд сты Тугъанты Махарбеджы конд нывтӕ. Бафтыд ноджыдӕр ӕхсӕз нывы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты темӕйыл. Уыдон сты Советон Цӕдисы хъайтартӕ Цоциты Уасил, Остъаты Алексий ӕмӕ Сабанты Григолы сурӕттӕ. Иннӕ ӕртӕ нывы дӕр сты ахӕм темӕйыл. Залмӕ ӕрбацӕуджытӕ цымыдисимӕ фендзысты Кавказы бахъахъхъӕныныл тохтӕ, фӕсчъылдымы ӕххуыс фронтӕн ӕмӕ акъоппыты туджджынты бафидауын кӕныны хъуыддаг. Удивительно то, что даже осетинская тема, она и в окопах, оказывается, практиковалась. То есть, находясь на передовой, значит, кровники, бывшие кровники могли там, значит, перед лицом смерти, значит, примириться друг с другом. Ацы залы ма Тугъанты Махарбеджы конд нывты хсӕн ис Сталины сурӕт дӕр, кӕцыйы ныффыста стыр нывгӕнӕджы фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу Санахъоты Барис. Мы тоже посчитали, значит, возможным и даже необходимым. Это история, от которой просто отказываться никак нельзя. Это неправильно, это непорядочно отказываться от истории. Ведь в то время все жили и с именем Сталина на устах. Я считаю, что история, она есть история. И тот след, который оставил в этой истории, и та роль, которая принадлежит в победе в Великой Отечественной войне этой выдающейся личности, это никто не имеет права подвергать сомнению. Ацы нывтӕ ӕфснайд вӕййынц музейы ӕфтауцдӕтты, фӕлӕ Уӕлахизы боны цытӕн уыдон систы архайгӕ экспозицийы иу хай. Ӕмӕ ныр алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрбацӕуа ардӕм йӕ зонгӕтӕ ӕмӕ кӕстӕртимӕ ӕмӕ феной ацы диссаджы конд нывтӕ. Нӕ абон ӕмӕ сомбоны фӕлтӕр хъуамӕ зоной ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарой нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад. Мы должны знать, обязательно, наши дети должны знать. Они не должны относиться к этим праздникам так поверхностно. Они должны знать, что в глубине это человеческие трагедии, это человеческие жизни, это подвиг, понимаете? А подвиг, он всегда подвиг. Он либо есть, либо его чуть-чуть подвига не бывает, как говорят, да? Поэтому это на самом деле подвиг нашего народа. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕдыл равдыст уагъд цӕудзӕн къуырийы дӕргъы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацийы рауагъд абон. Президенты хӕслӕвӕрд сӕххӕст кодтой кадимӕ. Нӕ республикӕйы альпинистты къорд Эльбрусы хохы бӕрзӕндыл ӕрцагъта Хуссар Ирыстоны тырыса ӕмӕ сӕвӕрдтой мемориалон фӕйнӕг дӕр. Уыдон ам ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скуывтой Стыр Хуыцаумӕ ӕмӕ бафӕдзӕхстой сӕхи, стӕй Ирыстоны ӕмӕ йӕ адӕмы. Альпинисттӕ сӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Ацы бынат Уӕрӕсейы ӕмӕ Европӕйы дӕр у иуыл бӕрзонддӕр. Денджызы ӕмвӕзадӕй у 5642 метры уӕлдӕр. Хохмӕ схизыны хъуыддаг нӕ альпинисттӕ ӕрӕмных кодтой гениалон ирон поэт ӕмӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы юбилеймӕ. Ахӕм хӕс сын сӕ разы сӕвӕрдта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ сыххӕст кодтой кадимӕ. Президент нӕ фӕзырдта ӕмӕ ныдзагъта, мӕн афтӕ-афтӕ хъуыддаг хъӕубасӕуат ӕмӕ дунейы спортсментӕ ӕвджидты уым Елбусы ӕмӕ сымах дӕр хъуамӕ хайад райсат ӕмӕ хъуамӕ схӕссат ацы монумент сырд ӕмӕ хъуамӕ сывӕрат Елбусы йӕ уӕлдӕр бынаты, Елбусы хохӕн. Мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сарӕзтам Верховный главнокомандующийӕн йӕ приказ, йӕ ныхас ӕмӕ схастам. Уый фӕстӕ хохӕй разырдтам ӕмӕ сдоклад кодтам, афтӕ, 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 афтӕ хаст ӕрцыди ӕмӕ вӕрд ӕрцыди хохы йӕ тӕккӕ бӕрзонддӕр бынаты Къостайы номыл сырд. Къорды сконды уыд ӕхсӕз адӕймаджы, уыдон балцы арӕзт сты фыццӕгӕм майы ӕмӕ хохы цъупмӕ схӕццӕ сты ӕхсӕзӕм майы ӕхсӕвы. Иууыл бӕрзонддӕр хохы альпинисттӕ кастысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон ардӕм семӕ схастой уӕливыхтӕ, ирон бӕгӕны ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скуывтой Хуыцаумӕ ирон адӕмы размӕцыд ӕмӕ хӕрзиуӕджы тыххӕй. Райсом байдыдта тымыгъӕй, уӕлдӕр куы сыст ӕмӕ тынгдӕр фӕтымыгъ фӕтынгдӕр и, ноджы фӕлӕ хур куыд касти, афтӕ тымыгъ сабырӕй-сабырдӕр кодта ӕмӕ фӕндаг хуыздӕрӕй-хуыздӕр зынын байдыдта. Схӕццӕ стӕм, уӕлӕмӕ немӕ уыдис афтӕ схонджыстӕм монумент. Шарт, монумент. Монумент ала фӕстӕ фӕстагтӕ уый фӕстӕ ӕвдисгӕ ракӕнджыстут, кӕй номыл ссыстӕм, ссыстӕм 160 лет со дня рождения великого поэта всех народов, соответственно, в первую очередь нашего народа, Уста Ливановича Хитагурова. Хохмӕ схизын уыд зын, фӕлӕ цымыдисон, ӕмӕ хайадисджытӕ ацы рӕстӕг сӕ зӕрдыл дардзысты бирӕ рӕстӕг. Банысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ нӕ тыхон структурӕты альпинистты къорд амӕй размӕ дӕр цалдӕр хатты кӕй схызтысты Цӕгат Кавказы бӕрзонддӕр хӕхты цъуппытӕм. Четхъуты Регина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.